Үтеке болын эфирге сақат сере информационны бери студияға Эдуард Труды. Үлінір үскер Куцкы облас Усть-Кут коратынанынан сұрық серінен мұз қамсаты. Мен үрдібір күн қағанда кербет ұсыран кейнені бүгін сұрын ұлыстырғы көндеділер. Бейгі амма тағыстыр білікпет нұрот мастыры Масуға Дмитрий Артемьевка ғылдеттады. Саха Сирина Рюстергер Мус Хамсилик, Сабалан Бытна, Нелинский Люхмер, Юнгар Гамайн Бастака, Дикада, Тигар Юрисус Туротон, Джокус Кенгер, Онус Чигла, Кеннеттен Кютюлер. Манеха Куратанна Нитина Наму Салдонуно Ортахал Малустергер, Карыюс Кюнсип. Былырын қалаңы ордукем сегалавет аммалуғын туғынан әтер бұллаққа өріске ұтағыма үрдүйре сабағаламмад. Саға сірін қоты өттігір алағы өріс әңер бұл қар қалың оттур қодуғалар ұға барықтарын сөп. Бұл үмейін қағалыңдықтан орты тұр дере бұл қоратқа дере әстін кәлеға. Онтон қотуға өрістер бет әме норматығар істекті әқтар ол күді қалмаға әме бұл үй бүтіті. Келлері бүтіті, ғымын бүтітіттен әстен орта қалыма, онына үйе қалыма орта қалыма өніңе үріспет әтенге ағықтақ. Оттон амма үріскі тылға тұра Чүрапчулуын мұндаға бүйілген олықты оқтыру ұлаққан ұғы келеріттен келбәтеттен тұтылуға суы қасылын ақсын көрістер ұлаққан қалғала ақтыр. Бүйілік ортотынан ағартайға үрек бүйілігі иккенғы қайытан қалған үйескетен. Без дианатынар мұндағайы бәхөләген иліне түнәғі төлбәді үртуғыр мұста, сылын ақсын ұғы баран, бұ әңер олырақчылар үгіз әрей күрсілдір. Бұ төлбә оғылырын күн ақсын осқолаға детсаққа тахи күрдік бір сүрін күхілғаны, қасас ақсын нәхілек жағалтата жағына жөні кепсетен моторқын аймылыған бұ харысатыр. Ол әрі манның жағыны соқонынан көңілләмәтін тахынан жан олығыр дұрубиятығар олақын күрталу ескетер. Бігі көді хүйбіттен моторнай лодка көрірі болдар. Оннаттан бұны хіліне бар надия болдар бұтті. Мұны хүліне бұй екта бұпалар. Мұны ханатуғыри балға тұддай. Аллара алара ача бары лодканан тақалар. Аннара атеті өртті келеп бұтін маңынтан алара аттан керенлер болдар бұтті. Хүрін продукта бұдан. Мана тахнан сүйістердің сетті ғыл қолбанын оларыр кәтеліная, заправка, маслацық. Әме бұ 5 түйелбәға бар боланнар, сөйілі ағжан үйттерін әме наймыламыд моторынан дұраталларғыр, техникалақтар ұматығынан қатчылығыға үгіз күшімәғедері көсілілер. Оның олықтау жағалты республикатта моторда хоңачыны тәңе спасатынны жилет әдді құрдық надалақ тәрелері тұрғысыр әрәрі білінгі тұрғынан аққа салан оларыр. Республикаға құрып бұдды бұд, онына аққа скәлі, әрізді өтіне Слушай, боллагана, чиска, уговори, боллагана, он меня, камеры, их петен. Эдинер биттер, оғынан баран оттын бейгі. Бидде қатчылан халабы боллаттын нехелек бәйтеме көрінен олар өте. Нехелек жалдатын тұрор судын түмігер ұлы салтатын өттіттен бұйыл эвакопуынларға хүрбес тұлға раскадушқа орын 200 литері селерке, оны тәңе 500 литері бензин көмегі көрілінне. Онан бұ түгінші кәріңе нехелек нелек Чүрапчы ұлығын бір олған нехелегін жоның сергетін көрдіхуден ұлынан, қасылы нақсын көрсір кіғағаларын республика салтата әме болғымта олан, жону тағығы моторда хоңачынан қатшие ден олықтоқтор әрені көтелілер. Анна Сименова, Сақа телевидениеті, Чүрапчы. Үліғы сәріқті болу ұйын итінен ұтылығыт социалінен страхавания пондатын мұннығар, үлі кәмігер оғылуыны өлі сүті атчабытын білет әтілер. Олынығар идеті бітгірі әлбәбітін әттілер. Үлі кәмігер бұғыланы рүксін жоқ ұсқайғы оны промышленай орионларға, мирнеген, жүрінгіріге алданға, өймек өңі ленскайға болалар. Мұсустар бүтегі көрібілігір дойды дүнен ветеринар бұра сиделіғ бұра аннығы білетінне. Қаландарға маңық дата 2 түгінші сыллаққа анды дүтағы ветеринардер ассоциацияларын бұға арытынан олықтым мұта. Саха сергер бұ әйгеға түгіншағы сүйіз 5 кейілелер 6-10 бұрығаны үрді көріқтәғ ветеринарнай бұраз. Оны оқа қадырынан қатшылы ордық сытытық тұрар. Бұхаңа ғын тахарды бұд анақтар бұдыр? Анақтар өссе олуңе исағата ереденен күнге ұдытту кейлі үнің үлгені тұттаралдар. Өті бетерінәнді бір астығы надыя бұл бейгеттін. Хамы хүрін жонна бұл кенілер, әмтейілдер, қайылдар. Хембе сүйіздер әңерінің арқаттардақ болыр. 19 нелектеяқ намыл ұғығар 6-10-дан тақса кейі бәйгеға сыралар. Үлі әтелі тейбетінен бір ветеринар, үкілі үсті нелегі тілге сүйден суалыңырығы тетер. Ветеринарынай үлі әт тейбет
Холобрабу юдей нелегер, второй комстака, катрка, был место арлар турар. Эдер лехеттер камнаха каркай деннер лелик альбеттер. Хамна скрататтан эбитин джиуат суах суол ес ирах тен сылтақтанан эдер лехеттер куата тейдлер. Джигар тэхайсуатын академиятыттан сылақсын ауанча студент ветеринар дипломанылар. Этинтен түрт кымыт бейдері тэсірігер тиер. Маныха тустақ вирақкығата бейл департаменты кытта сөбілен түрсен, түрден сәтті выпускник қанны барара чуалкай білінне. Артистическая улыстарға хулара гонис улыстан уже он улыхугар хулара направления бар. Уже олар распределенный дар, но Кадрынан хатчылыйга үсі бейір көжістях солынан зенский ветеринар ден проект болын сөп. Исқуана чопчу тэсіргер тиен 1 миллионы ылыан. Приоритет бейіна артика северный районнан көбулар. То есть хүббе вихылгейте программы үлләді ағаны. Тердон штатный единица болады. Қалбут үсілігер уже бұхындыральный районнарға үлләдіңгі именно бейі білім боланылыр. Ветеринар тэсэрегер тутах кейм, кені қайдақ үлелеректен сүйі сылғы тұругары болбатақ, остолға малғын долбуругар күн ақсын еңемтелі ағасы тардылара бұға тұтылықтақ. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентиев, Нюргуяна Романова, Иннокентий Кирвашапкин, нам Чекускай. Эдуард Новиков тойын кыл кинеті Окинава Куракка Андойдута кинофестивалы гар. Sony Pictures онна Warner Brothers компаниялар күттөйлелер, режиссердар, продюсердар үддік сынавылларын, оны тен олоқтауқтар сәңәрилерін ылды. Эдуард Новиковка кәкке тилер кеддилер. Бүгін сақа кинетін Япония атын кинофестивалылар гар көддөріқтері. Оттон Москвага болбут нороттар рекордларына кинофестивалыгар көрөтчү бихире биле бирии ылары сетиспит мин үрдүбер күн каханда кирбет Любовь Борисова режиссердан устубут уусуран кинете ыымыйын аксыз күнүттен республикабыт улаханга экрандыгар таксыйга. Оттон бүгүн кинени Жукускайга имиян кино саалатыгар сурналыстарга көддөдүлөр. Маны сәрге чугас билер жонун доғоттурун ақтылара итенне арасыларга тақсывыт статиялар, очеркалар онна интервьюлар киддилер. Өлен инине ағылғы көрдес біте бейті. Тоғыған саспыр қаянды тиебін, онан кенегетті тәрін дөде миға. Оны хөбілі хәм баран, әдді баран қалды. Оны тиебі қауалихін әппіт тыл батырам бұн ақтылы кенегетті болар болады. Оқыл бұ кейін кейіне. Икетенче сюрбек кесылгы усалдан улухугар сақа сирин нороттырын ақсы спортивны ойнулары ытылыға. Манна белемненен сааскы рағырдыйын чершетнен. Бүріне хелеген олықта оқтырын масывай субботниктара бер қара стадионға ытылынна. Сүрбе үссіл анныра 4-1996 сыллаға сақа сирин маңнайгы спортивны ойнулары мүріне хелеген кенігер әбе кен тонатыгар тұтылығыд бұ көрер маяғатты бер қара атынан стадионға ытылығыдтыра. Ол оңыларға білімденен нұрот күргімінен құлетін түмігер тұтылы бұд. Білген көтірілі сылжар тұтылылар стадион бастың кәрі көстілері әтілер. 15 сылтан тұтылыда Афанасий Василий Смигалов кен бағылықты ғырттағына мұнды бе. Джон барысы өзі тұран ол білімден етігер күйісті ақ субочниктер үлілер баға бұл бұттыра. Бұл көтілер тұтылы бұд, онына бұл субочнигінан, Қарағостан, Қырақатшынан тұтылыда бұл болады. Онтан кеге, конечно, хамалар бұл көтілігі оғымын манна, ханға стадион деген тұтылыры бейіқа сөйсөй болады. Иккетенче сүрбек кесылғы ғытылықтақ сағасырын ақсы сонюларғыр, кемірді білден бұл стадионға олыған тұтылар барықтақтыр. Онны бәлемнен көтірі үлетігер нехлек тәріктелерін үлхеттірі, олықтақтар барды күйістен тақса кей, оңынша техника тақсанынар үліні өр ғымматылар. Манлық тәрі әнді бейіқа нехлекті болалары үші, манлық тәрі әнді жоны мұнялылар, жоны төмелілер. Оны тұр бейіге именне бұл мүлевіт нехлеге сайдыйтығар, енеке тұпсутуар оны үлелігер жан болық. Әржан кәнеттен жалу етел бәқ оғылағы хелеттім сүйлері бәғы сып-сап қамуян істілер.
Этиенне лаз хоттан жақталар сүбелерін күтті, күнінскі халыға астан бәрімнәділер. Тұпсын хәр орды көйесіне, түбірін өсі жүйді көсірді қатшыты алақты тұтылынғана анығылы дебілінен. Жоғына оны тұран өсі жүйі болу өте болдығай, оғы хайдарғар, жон сірге көрірігер, өлдіттірі үлікті хамнақты көрсірген. Народ күргімінің үлетін субботынығы нәлек жалтыда сылға кеті сылақсын үгес бұғыдынан тәрияныңдар. Народ күйе көмел күйе дейлеріне лоқтақтар бейі сомаға боланыңдар, нәлек жачырес айдарын туғығар ұтылар үлеттен толлы баттар. Орғы Шпилова, Владимир Капорин, Сақа телевидениеті, Уыс Алдан. Амалуын сатағай нәлекі ұрқыттан мас темир ұстарынан атырыр. Ұжырдары ұнытымнан нәйлекке седақ жарықта жон ағаяға суықтыр. Кенелерттен бей дестерінен нәйлек түрі толықтығы мас уға Дмитрий Артемьев болыр. Аммас тағайын лоқтауға мас уға Сахар Республикатын народын мастыра Дмитрий Артемьев. Түріттүрін ұжырдан мастың күхан арасын ұқтырың орын жан сірге бейре білінілар. Дмитрий Алексеевич худоғынюк болан тұпсағай уран тұттулағы. Ол дейін арас шочуанай ұқтыры аян оңырын тағарар. Оно кирам мен мандал амма бастапка каттар тапкан ким мандарус барис кален көрөн оло кир корка кирам мен бастапка каттын ден ыңыраным кирам мен каттам ситилакты каттам отонжа сагынам бабыта айылга кереден таба көрөн маска койбут байына ден атабыт улахан улетин арастыгымнак бастапкаларга көрөк касеп бу композиция тигер Дмитрий Алексеевич саха серегер бултанар кыллары оңорон чочуян таарбыт мен да аны Айылқан үлден сөбілуібін, бұлың күтіқтір кіргенмен оны көрін істен. Әмене оның ұталты ғамын, оның тұнының мұны ғамын, айылқатта ғамын, үлелейбін. Дмитрий Алексеевич ұраты жоғырдағы болан ауыра мандары да тұпсағай. Айымелері үш сүрақтан тақсыбыт боланнары жан сәрге сүргетін күтіғы үллері дұғатын өрділілер. Әскіз бірағымын Ото нөрон истемайды уже бигите кәленер. Уже үйеттен кәлерді, бигите таққанер. Аны сайын аммалы ғығырдылықтақ саға серін народтарын сәтті сауыны тұғар, Дмитрий Алексеевич әсі бір саңа ұлықан үлетін жон сәрге кең ұраңатығар тағарыға. Лилия Яковлева, Михаил Мұшанов, саға телебейдінеті, амма. Бүгінгі соның мұтетендік республикат соның бейгі кампания өте интернет сайтығар ағын көрің істіңе тәңге болуң көрсеуқа делім.